Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sebelum nonton video kami, jangan lupa like, comment, and subscribe di 015 channel. Macam-macam kata-kata singkatan bahasa Sunda. WC wayahna Cigonggo. Enggeus mana geus pinuh hayu. Cilok, aci dicolok. Tos siba, tos hideung bangor. Oh sia. Sia. Jahe, janda herang. Sia budak ini. Bako, barudak kolot. Bodrek, nya bodohnya torek. Tong. Tetong. Hei. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Kobe kekolot bagong. Denny, Ji, itu bapak aing. Ganti. siap. Parabola, parawan jebol ti heula. Bohlam. Bool hayam. Mulia. Boboko. Wadah sangut. Geus mah teu bisa mah ngamera we. Segala ulah. Taksi. Botak di sisi. Tahe, tarang herang. RCTI, Randa Cantik Tara Ibak. Bentit, bencong bertitit. Baik, lupa kaya. Budak mama, kade. Redolin, dahar modal ulin. Kumsi, kumahasia. Gepuk, gep kerupuk. Bagaimana? Anda puas? Kami pun senang. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Yeehaw!